Tuaj koom plig, tuaj koom plig. Muab nyuj hu plig. Tej lub tsev thoob plaws tod. Tab sis mas kom kuv tuaj rau hauv, nws nyob no kuv tuaj no mas niam txiv kuv tuaj li ntag. Mas noj nqaij, los noj nqaij liab. Cov no mas cov noj nqaij liab os. Peb tuaj nyob teb chaws no muaj liab muaj cuam kawg na. Cov no noj nqaij liab. Ho cov no yog nqaij cuam na, tseem tab tom nyob tim no. Cov no nqaij cuam no, cov no na. Ho cov no yog nqaij hau. Nej cov tsis tau tuaj mas peb mam noj pheej nej na. Cov no ces nqaij cuam na, qab tiag tiag. Cov no ces noj nqaij liab na. Plab nyuj. Cov no yog cov pab poj niam thiab, poj niam kuj nyiam noj thiab, nqaij liab thiab no. Npaj puas tsum rau mov noj na. Nqaij liab nqaij cuam siav lawm. Ua nqaij liab nqaij cuam siav lawm, npaj no rau ces npaj noj mov na. Ces tshuav peb kauj hnyuv nyob hauv saum qhov cub xwb. Iab, iab, qhov cub muab thau tas zaum no. Ces ua tab rau nplooj ua rau tsum tas ces rau mov lawm, noj qhaub paj lawm, noj mov nruab liaj nruab teb na, rau ib lub sab tom no thiab. Ob lub tsum tiam lawm. Peb noj mov, noj mov qab tiag. Nej cov pom xwb mas yog nej tsis tau tuaj nrog peb koom mas txhob tu siab na, peb mam li noj phaj nej na. Noj kom peb mam noj ib leeg ib kaug phaj nej na. Ib leeg ib kaug thiab noj ib leeg ib khawv phaj rau nej sawv daws na, phaj rau nej cov tsis tau tuaj nrog peb koom na. Mov na, cov no nqaij hau na. Nqaij liab peb muab noj tas lawm, tshuav cov nqaij cuam tsis tau los na. Nqaij hau, tshuav nqaij hau nqaij cuam na. Nqaij liab qab tshaj plaws, nqaij liab yog cov txhoj pob tshaj plaws ces nqaij liab yog xub tas na. Peb noj nqaij liab ua ntej, tshuav nqaij cuam thiab nqaij hau xwb. Cov ib pawg ib pawg no ces nqaij cuam na, cov no na. Cov no ces nqaij cuam na. Noj qhaub paj no qab tiag tiag. Xiam dais nej cov nyob deb nej tsis tau tuaj nrog peb noj na. Yog nej tuaj nrog peb noj thiab mas nej haj yam nrog peb lom zem. Tej zaum nej tseem muaj idea thiab nej muaj kev lom zem dua xwm mas tej zaum peb haj tseem lom zem tshaj ne. Cas tias lawv txaj txaj muag lawv tsis kam tawm los thiab. Nqaij liab thiab nqaij cuam no mas kuv mam qhia nej rau tom qab no. Nqaij liab no ces peb noj nqaij nyoos na, nqaij cuam no ces yog cov nqaij ci na. Peb muab cuam tus pas, peb muab ci, peb muab txhiab ci kom siav no ces kuv hu nqaij cuam no na. Nej txhob to taub yuam kev tias yog cov cuam tom hav zoov os, tsis yog, peb ci nqaij nyuj xwb tiam sis mas peb cuam ci ces kuv hu nqaij cuam no na. Qhia li ntawd rau sawv daws paub. Peb mov, noj mov, peb noj mov tham ma xaj xwb na. Qab tiag tuaj noj mov no. Kuv qhaub paj kuv tsis qhaub paj, qhaub xuam qhaub haij xwb. Cov ntawm no cov hluas thiab cov poj niam, peb ces tuaj npaum no xwb yeej lom zem kawg kiag thiab. No ces nqaij ci na, nqaij cuam uas tab kuv hais na. Ces pab hau nyuj, ces cob plis na. Saib plig tas cob plig. No peb saib, muab ci los lwm zaus peb mam li sib coj saib dua.